Ntombi, kawenza ukhawuleze futhi sizohamba. Ye, too small, benisenza too small ntombi. Yho, eyengemnandi u-too small. Besiqala ukwenza ilesson ye-English, ne? Okay, Ehe. nawo namagama. Ewe, kaloku jonga, kubalulekile kaloku xa abantwana ubafundisa into entsha abangayaziyo, ube naso isigama sakho, ne? Ngoku into endiyenza laa bomvu ngamagama e-English. Then ke kubekho i-meaning yawo ngesiXhosa. Andihlekanga into. Abantwana uthi ushort, short. Uthi ushort ngubani ngesiXhosa? Bathi ngushoti. I-underpants ke bengayazi Kuthiwa nale. yi-underpants. So funeka ndiphele ndibaxelele uba ngesiXhosa amagama, izinto zinamagama azo angafaniyo nalawo e-English. Uyabo? Nee-pegs. Hey, hayi ntombi. Jonga, ebesithatha kaloku ndikhumshe nge-English. Kubalulekile. Basisebenzise esi sigama, ne? Ndithi go hang. Mhlawumbi ndithi go hang up your panties or go hang up your shorts. So bazihengarishe ke nabo bathethe, wathi axelele nomnye umntu esebenzisa esaa sigama singe-English, uba makahambe azoyithula. Uyabo? Imnandi kakhulu, man. Imnandi gqithi. And then amagama Khame. uzowathini ke ngoku xa sesisuka? Kaloku siyawathatha la magama, ne? Emveni kokuba siwasebenzisile, siwafundile, siwancamathele edongeni lethu la magama. I-test, hey, abambe babhalise i-test last week. Hey, hayi, noko basayabonakala uba basaqala. Thini yakho? Jonga kaloku into abayenzayo, kukho laa ncwadi yethu, i-vocabulary book. Bafaka ke ngoku la magama, babhala la magama phantsi. Umntu afake umfanekiso, afake intsingiselo, ahambe ayofunda, sibe nalaa test yethu ngoLwesihlanu.